Ta ló dàbí rẹ? Ta ló dàbí rẹ? Nínú gbogbo alágbára láyé, kò sọ́ba bí rẹ, Olúwa. Ta ló dàbí Elédùà ọmọ àríná gbogbo yín pátápátá? Ó yẹ wá sọ fún mi náà. Ọba bíi Kristi ò sí rárá láyé àti lọ́run. Ọba bíi Ágúnì ṣe ń bá ò sí ọba ṣe ń pọ́n. Ọba bíi rẹ̀ ṣọ̀wọ́n lóde. Sẹ́ríkì Sárákúnà ìwọ ni mo ń ké sí. Ubangidi Sẹ́ríkì. Ọba bíi rẹ̀ ò sí rárá. Wọ́n mọ̀ pé Sẹ́ríkì ń gómọ̀, Sọ̀mọ́nì ń gómọ̀. Màá máa sọ pé ọba tí mò ń wí, ọba tó lọ títí láéláé. Ìwọ lọba tó lọ kọrin kéṣe. Yahweh lórúkọ rẹ̀ ń jẹ́ ooo. Gbogbo ayé pátápátá ó yẹ ẹ bá mi pe Jah Jehovah ọba tiwa ni. Eloyi ẹ bá mi pe Adonai olórúkọ ńlá, olórúkọ tó ju gbogbo orúkọ lọ ní. Ta ló dàbí rẹ, Ọlọ́run wa? Ta ló dàbí rẹ? Nínú gbogbo alágbára láyé, kò sọ́ba bí rẹ, Olúwa. Ajípọ̀jọ́ kúdà ìwọ ni mo ń ké sí. Ọ̀rọ̀ ńlá tí gbọ́rọ̀ ọmì. Olórí ayé pátápátá gbòrògbòdò ni. Ọba tó ráyé lọ́run lẹ́ẹ̀kan ṣoṣo, ìwọ là ń ké sí lọ́wọ́. Ọgbààgbà tí rí gbà, ọgbààgbà tí gbà láì lára. Ọba tí ń ṣayé ọ̀run àtàkóso lẹ́ẹ̀kan ṣoṣo. Ìràwọ̀ òwúrọ̀ ọmọ mi rí akí ọ̀nà ooo. Gbogbo ayé pátápátá ẹ bá ń kí gbogbo ìdílé Jésù. Òye ẹ̀ka rúgbọ́ ọjọ́, ẹ bá mi ká dárúgbó má tẹ̀pá. Ẹ bá mi kí àdàgbà, bàbá àdàgbà má pàrọ̀ òye. Gbogbo ayé ó yẹ ẹ bá mi pé pápá ń jó o. Ẹ bá ń pe pápá ń jó, máa pé koríko kúkú jó o. Ìgbẹ́ òsì run. Àṣírí ńlá rèé tí gbogbo ayé ò lè tú rárá. Ọba tó lè mí inú mi, ìwọ ni mo ń ké sí lọ́wọ́. Olórí ayé pátápátá káfàtà. Ta ló dàbí rẹ, Ọlọ́run wa o? Ta ló dàbí rẹ? Nínú gbogbo alágbára láyé, kò máa pé kò sọ́ba bí rẹ, Olúwa. Àkìkì tán o, àsọ̀sọ̀ tán, àwíwí tán, àpèpè tán, àwòwò tán o. Ọba tá a wò tá a lè wò tán. Ọba tá a yí tá a lè yí tán. Ọba tá a mí tá a lè mí tán. Kábíyèsí, máa pẹ́ ìwọ ni mo jírí lóru tó kẹrìírí. Mo rí ọ lóru ó kẹrìírí ló kùkù. Màá wá mọ̀ pé baálé ń di mẹ́ta o. Ẹ mọ̀ gbọ́ ẹ̀rú wa ń ba méjì nínú wọn. Iye sí o. Ẹgbọ́n náà ta ló fẹ́ gbé náà wọlé Dùmarè lójú wọn ò tí ì rí. Ìwọ lọ bẹ́ kìsì tó bẹ́ kẹsẹ́. Ìwọ ló wọlé alákìsà tó wá sálákìsà donígbà aṣọ. Màá wá máa pè ọ́ pé kábíyèsí o. Ìwọ ni ikú ńlá. Kábíyèsí ikú ńlá ni ó ti rún gbogbo alágbára léegun. Ta ló dàbí rẹ, Ọlọ́run wa o? Ta ló dàbí rẹ? Nínú gbogbo alágbára láyé, kò sọ́ba bí rẹ, Olúwa.